Bus along hormu nanglo sitame nangkelodunvek abangphu atum risk che-en nangji pusi bus katevar lapen conductor atum chingrumsi pangdakpon. Bangso ahut Blue Moon bus conductor Horen Ingti pen kaningjepon ateng ke penang an arni pen neli rat aphan raplo. Chokihola pen Diphu along kacharli college osomar lapen chenglok Diphu kaboha atum aphan an sitame hormu hortar pen chenglok sanghan lapen poisa an sitame vanpibomlo. Kaiketa thanbom tangka abangke nangkepidun ahut amen lapen arong lapen mobile number sitame ketok-eji aphan sitame penang an atum ke pharo pharo atangka sita hormu kethap polythene along thapthotpo. Nelitum thangta chinidundedet tiktik. Lasi lason abangke nelitum ingbodet sita risk che-en-e lapen hormu nangkelo sitame amen tok-et nangji lapen apor ateng pen nangche-endun nangji athe nelitum sitame kachongdatdet ason lasi lason alam ki pen ke methang atangka kipi nangke ningduk pusi ningje. News Desk Report, TK News Karbi Anglong. Neli ta la si thanbom nu banghini aphan sita non nanglitum aphan, la nanglitum aphan nanghang abang lalo. Mane hand to hand nangpi pute netum anta mane isi risk dopo. Ke se kep ingkoi pelo hormu ke yak to nangpidunlo, yak to nangpipilo. Lason jalo. Okol neli ta dele pu Dalamara staff lo, Dalamara staff aphan arju tame, lapu ke Deithor lo ho. Deithor staff aphan arju tame, gari netum gari staff atum aphan ke isi avelo. Netum ke bang hormu ke en kechopi phalangnoi pu netum bor, netum ke lahai ning ave. Lasi la bang bostu enpit pi kopi ale lo, bang nonda itum aphan akha. Ke jala nanglo atum abang ke sikai isi, sikai isi pen sikai hini putu lapu titi, lasi ne lason abang ke nangne pu abang lo ne abang. Ne lapu ne driver pen ne bhaiti aphan ne pulo, ne bhaiti lo, ne men lo. Chokihola pen hormu van an, hormu nanglodunte nephan phone nangkuri tu pu. Athema jala ke lapu lata gari solai si, gari solai rong, ke hini men ta methang akam dokok pusi hormu nanglodun an mas ta nephan phone nangkuri tu pu. Vanri noi pu. Tuloi lo pu jalo ne abang ke. Tuloi lo, poisa tuloi lo. Lasi ne bahai Chokihola pen dak Diphu nangpalerok, mane ne hini men aphan ta pulo, driver aphan ta pulo, hormu endunri pusi ne pu. Lasi ko hormu endun sita nangtum receipt pidun, ne poisa nangtupidunde. Nanglitum aphan hala isi alam la hormu hortar nanglodunpo. Ke nanglitum aphan, nanglitum dak isi alam avedetpo. Laso pu nanglitum aphan pilo nangpu ke? Netum aphan mangana pangbode la masa chokchedet pute, nangtheng nangchokji pu la, lason alam dokok mati. Ako bodet te tangka 100 pute 200 pupo. Phoke pute 5000 pupo. Lason dokok titi. Mo pen neli nangthanbomlo mati. Driver aphan 6000 la, inlop along 6000 done ave ne. 600 vel ne 6000 pulo mati. 6000 ke neli tupidetlo he. Lasi hormu hortar nanglodun sita ajak atum ke latum hand to hand nangpipe pahala, bag arlo aling bikokpo, ba sang aling bikokpo. Ke mo, ingte bag ke mo panglar phip ta dak 1 lakh dolo ne, 150 si dolo ne, ja chinine mati. Ke panglar phip ta la-an pute ke tunang vang ne neli lo. Si lapu ne bhai Longsing mane kopi thako. Itum Chokihola pen dak Diphu amonit atum bujiji pik alang ta ne nangchepaduk pipiklo nephan, ne ajoine pen nangchepaduk pipiklo lockdown ahut sita. Longsing. Non nanglitum kematha abang ke lapu gari aphan chot, pu ahin aphan tong matha. Kalilo netum gari staff nang sop ta la isi avelo. Okon itum neli der kalilo lake. Cholo. Nanglitum aphan nanghang lason jalo he. Lason mane hormu nanglodunpo. Ke hormu ajak atum ke nangthanthe ajatji po ke hormu dak gari along tekangbopo ke ingbodet netum, ingbodet, ingbobe sita kangbo ason lo he, ingbodet titi te netum aphan nangkoilok titi. Lasi apak le hormu nanglodun sitame, a-risk, mane amethang adai che nangji pu jalo. Sang abang linpho pupo, bosta isi pupo puji abang ke. Ajak atum ke tangka nanglodunpo ha, hand to hand nangpipepo ha, pine bag arlo bikok titi. Anke bag arlo bikokpo anke, bag arlo bikokpo anke ili abang ke methang akam si chelangpo ma. He la bag si langdunpo. Lason ya dolo. Lockdown ahut ta, lockdown ahut ta lapulo, chudu kedamtang lockdown ahut ta, pining lockdown ahut ta. Ke 5000 do pulo. Anke ha bag abang achivet. Arlo ke 5000 si dun ne, 6000 dun itum chinine mati. Okor sang he thap chotpon itum chinine lahai ke. Anke ke so, laso neli ha Taralangso damjoi mat nephan phone nangkero, "O ko, bhai nang nahi dolo," pulo, "O, ne pu Taralangso vangjoi ko. Ha bag arlo 5000 do ko sang arlo," pulo. Hand to hand nangpi pute ne risk enji mati. To hand to hand nangthan thepo. Ke hormu leng bodet pute, anke netum aphan nangkoipo. Si labangphutin sitame lason abang ke hingnopo bang lo ne. সেইদিনাও আমাৰ গাড়ীত এনেকা এটা বেডিং পঠাইছিলে এটা পেচেঞ্জাৰৰ হাতত। পেচেঞ্জাৰটো মাঞ্জাত নামি গ'ল, বেডিংটো থাকি গ'ল গাড়ীত। কিন্তু আমিও নাজানো এইটো বেডিং কাৰ। ইয়াতে টাইম হৈ গ'ল, আমি ওলাই গ'লোঁ। ৰংখেলাং পাৰ হোৱাৰ পিছত স্কুটি লৈ গৈ আমাক ড্ৰাইভাৰক দুই তিন বক্সিং মাৰি দিলে, গাড়ী কেলে ৰখা নাই। ইয়াতেতো টাইম অভাৰ হৈ গ'ল, কাউণ্টাৰৰ পৰা আমাৰ ওলাবই দিছে। কিন্তু এইটো বেডিং কোৱাও নাই একো, এইটো আমাৰ কেনেকৈ দায়িত্ব হ'ব? কিবা বস্তু পঠালে নম্বৰ দিব লাগে, নাম লিখি দিব লাগে, তেতিয়াহ'লে আমাৰ দায়িত্বটো ভাল হয়। এইটোৱে মানে নিউজ লাইভৰ হেৰিৰ জৰিয়তে আমি ৰাইজক জনাব বিচাৰিছোঁ। Phaikuni niphai 20 arni porphai 2 apor Indigenous Tribal Sahitya Sabha of Assam atum pen Karbi People Hall Taralangso along pherangke amei padopon. Bangso pherangke amei along son throk alamthe paklangpon. Diphu along ITSSA Regional Office kekimji aphan longle piponpo pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pangdakpon ajok CEM aphan kero pajirpon. Pherangke amei along ITSSA ameiphu Govinda Tai, dunmeiphu Sikari Tisso, konchunbang Kamala Kanta, Musa Hari atum chetongdun. News Desk Report, TK News, Karbi Anglong. From the academic session 2022, these four languages should be made medium instruction without further delay. And from class 6, we are ready to go for Assamese medium. So there should not be any problem. No organization, no section of people should think it unnecessary. Karbi language. And unnecessary. So Karbi language should be introduced as medium instruction up to class 8. Then Dimasa is for subject language. There is no hurry for demand for making medium instruction. Then secondly, as you are aware of the fact that the Assam Land Revenue and Regulation Act 1886 has provided for preservation and protection of tribal languages. The tribal, sorry, tribal land. So what we have seen for the past few years, that the land of the tribal belt and block area have been illegally encroached by many intruders, so to say. So we have been demanding that the tribal belt and block should be protected properly by evicting all those illegal encroachers. So, Ok kereng Dikholpani ingdeng 47 Rak Puja katalonpon along Assamese actress Varsha Rani chetongdun. Lasonsi lakha 16 Nomati constituency keparlo jasemet ok kereng Dikholpani Krishna Lila Rak Puja aningkanvang asonsi pining lethot ta ingdeng 47 angdeng nangchoksi ok kereng Rak Mandir along Krishna Rak Lila katalonpon. Bangso Rak Puja katalonpon along Rak Puja along mesen pen katalonponji aphan pura Nomati MAC mate Deputy Speaker Ritesh Enghi aphansi maiphu anghoi pekponlo. Lasonsi Deputy Speaker Ritesh Enghi kabor-ipon atengsi Phaikuni niphai 19 ajo Assamese actress mate nongnam kachethangklong cheparjan abangpi Varsha Rani aphan chophaponsi Siri Siri Rak Lila along Varsha Rani aphan mei pangpuponlo. Lapen Varsha Rani sitame kopi atum along kandunsi ingsamjin pen mei pachunpon. Howraghat pen Longbamon Rongphar report, TK News Karbi Anglong. প্ৰভু শ্ৰীকৃষ্ণৰ শ্ৰীচৰণত মই সেৱা জনাই। আজি অক্ৰেং দীঘলপানীৰ এই বৰনামঘৰ মণিকূটৰ মই মোৰ শ্ৰদ্ধা আৰু সেৱা জনাই আজি ইয়াতে উপস্থিত অক্ৰেং দীঘলপানীৰ সমূহ ৰাইজলৈ, বিশেষকৈ আজি মহাৰাস, আজি এই ৰাসক্ৰিয়া, শ্ৰীকৃষ্ণৰ যি জন্মৰ পৰা একদম ৰাসলৈকে যি আমি উদযাপন কৰোঁ শৰতৰ এই ৰাস পূৰ্ণিমাত, এই ৰাস উৎসৱ উপভোগ কৰিবলৈ অহা অক্ৰেং দীঘলপানীৰ সমূহ ৰাইজলৈ মই মোৰ সশ্ৰদ্ধ প্ৰণাম জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু এইখিনিতে মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব লাগিব। আজি এই অঞ্চলত মোক আমন্ত্ৰণ, এই ৰাস মহোৎসৱ উদ্বোধন কৰিবলৈ আমন্ত্ৰণ জনাই অনা জনপ্ৰতিনিধি শ্ৰীযুত ৰিতেশ ইংগি ডাঙৰীয়াক মই মোৰ শ্ৰদ্ধা আৰু ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু লগতে আজি এই মঞ্চতে উপস্থিত আছে মোৰ জ্যেষ্ঠ, আমাৰ অসমীয়া বোলছবি জগতৰ অমিতাভ ৰাজখোৱা ডাঙৰীয়া আৰু লগতে তেখেতৰ সহধৰ্মিনী আৰু সু অভিনেত্ৰী মালা মহন্ত বাইদেউ, মালা বা। মই দুয়োগৰাকীকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ, বিশেষকৈ অমিতাভ দা। অমিতাভ দাই হৈছে যোগসূত্ৰ, অমিতাভ দাই মোলৈ ফোন কৰিছিলে। আজিৰ এই দিনটোত, কালিৰ পৰাই আৰম্ভ হৈছে ৰাস পূৰ্ণিমাৰ পৰা, অসমৰ ইমূৰৰ পৰা সিমূৰলৈ, উজনি অসমত মানুহে কৰে, ভাও লয়, মানুহে ভাও লৈ পেলাই ৰাস কৰে আৰু নামনি অসমত মূৰ্তি ৰাস হয়, প্ৰতিমা, মূৰ্তিৰ আকাৰত ৰাস উদযাপন কৰে। গতিকে ইমূৰৰ পৰা সিমূৰলৈ একেবাৰে উখল মাখল পৰিৱেশ। প্ৰভু শ্ৰীকৃষ্ণৰ যি লীলা, একেবাৰে জন্মৰ পৰা আমি গান, নাচ, বিশেষকৈ উজনি অসমত ভক্তিমূলক গীত আৰু নৃত্যৰ মাজেৰে আমি সেইখিনি উদযাপন কৰোঁ। আমি গান, ভক্তিমূলক গান আৰু নাচেৰে এই চেগতে অক্ৰেং দীঘলপানী কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা মই সমূহ অসমবাসীলৈ শ্ৰী শ্ৰী কৃষ্ণৰ ৰাসলীলাৰ এই মহোৎসৱৰ আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু কাৰ্বি আংলঙত মই আগতেও আহিছোঁ, ইয়াৰে কাৰ্বি ফেষ্টিভেলত আহিছিলোঁ। আৰু আপোনালোকৰ যদি মনত আছে, এখন ছবি, টিমুতে দাস হানছে ডাঙৰীয়াৰ মই এখন ছবি, সেই ছবিখনত অভিনয় কৰিছিলোঁ। ইয়াতে শ্বুটিং হৈছিলে কাৰ্বি আংলঙত। আজি মই অক্ৰেং দীঘলপানী বৰনামঘৰত যি আঞ্চলিক শ্ৰী শ্ৰী কৃষ্ণ ৰাসলীলাৰ অনুষ্ঠানত মই শুভ উদ্বোধন কৰিবলৈ মোক আমন্ত্ৰণ জনাই আনিলে। আজি ইয়াতে উপস্থিত থাকিবলৈ পাই মই সঁচাকৈ আনন্দিত আৰু গৌৰৱান্বিত অনুভৱ কৰিছোঁ, কিয়নো এই অঞ্চলত বিভিন্ন জাতি জনজাতিয়ে বাস কৰে আৰু এই যে অসমৰ ৰাসলীলাই, কৃষ্ণ ৰাসলীলাই যে সমন্বয় আৰু সম্প্ৰীতিৰ বাৰ্তা কঢ়িয়াই নিয়ে, তাৰ একেবাৰে উৎকৃষ্ট উদাহৰণ দাঙি ধৰিছে এই অঞ্চলে। আজি এই ৰাস মহোৎসৱত বিভিন্ন জাতি জনজাতিৰ যুৱক যুৱতীয়ে অংশগ্ৰহণ কৰিছে বুলি মই জানিবলৈ পাই সঁচাকৈ আনন্দিত হৈছোঁ। তেওঁলোকে অনুৰোধ কৰিছে অকণমান মই ইয়াৰ যিসকল শিল্পী আজি অনুষ্ঠান পৰিৱেশন কৰিব, তেখেতসকলৰ লগত কণ্টেক্ট অকণমান নাছিল। বৰষা, কাৰ্বি আংলং প্ৰাকৃতিক মনোৰম সমগ্ৰ অসমখনতে আচলতে প্ৰকৃতিয়ে ইমান আশীৰ্বাদেৰে উপচাই তুলিছে। চাৰিওফালে সেউজীয়া, আমি যিফালে নাযাওঁ কিয় চাৰিওফালে সেউজীয়া। বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং প্ৰাকৃতিক সৌন্দৰ্যৰে ভৰপূৰ আৰু ইয়াতে পৰ্যটনৰো তেখেতসকলে যথেষ্ট, ইয়াৰ যি স্থানীয় আছে লোকসকল তথা ইয়াৰ জনপ্ৰতিনিধি সকলোৱে এটা তেওঁলোকে প্ৰচেষ্টা চলাইছে পৰ্যটন উন্নত কৰিবলৈ। সেইটো সঁচাকৈ শলাগ ল'বলগীয়া। কিয়নো মোৰ এটা বিশ্বাস, পৰ্যটনৰ লগতে স্থানীয় যি লোক, সেই স্থানীয় লোকসকলেও অৰ্থনৈতিকভাৱে যথেষ্ট সবল হোৱাৰ এটা সুযোগ পায়। গতিকে এই প্ৰাকৃতিক সৌন্দৰ্য উপভোগ কৰিবলৈ মই সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ, আহক কাৰ্বি আংলং। মই শুভ উদ্বোধন কৰিবলৈ মোক আমন্ত্ৰণ জনাই আনিলে। আজি ইয়াতে উপস্থিত থাকিবলৈ পাই মই সঁচাকৈ আনন্দিত আৰু গৌৰৱান্বিত অনুভৱ কৰিছোঁ, কিয়নো এই অঞ্চলত বিভিন্ন জাতি জনজাতিয়ে বাস কৰে আৰু এই যে অসমৰ ৰাসলীলাই, কৃষ্ণ ৰাসলীলাই যে সমন্বয় আৰু সম্প্ৰীতিৰ বাৰ্তা কঢ়িয়াই নিয়ে, তাৰ একেবাৰে উৎকৃষ্ট উদাহৰণ দাঙি ধৰিছে এই অঞ্চলে। আজি এই ৰাস মহোৎসৱত বিভিন্ন জাতি জনজাতিৰ যুৱক যুৱতীয়ে অংশগ্ৰহণ কৰিছে বুলি মই জানিবলৈ পাই সঁচাকৈ আনন্দিত হৈছোঁ। তেওঁলোকে অনুৰোধ কৰিছে অকণমান মই ইয়াৰ যিসকল শিল্পী আজি অনুষ্ঠান পৰিৱেশন কৰিব, তেখেতসকলৰ লগত অকণমান নাচিম। ধন্যবাদ। কাৰ্বি আংলং প্ৰাকৃতিক পৰিৱেশৰ ওপৰত আপুনি কি ক'ব বিচাৰে? যিহেতু আপুনি দৰ্শন কৰিছে কাৰ্বি আংলং প্ৰাকৃতিক। আচলতে সমগ্ৰ অসমখনতে আচলতে প্ৰকৃতিয়ে ইমান আশীৰ্বাদেৰে উপচাই তুলিছে। চাৰিওফালে সেউজীয়া, আমি যিফালে নাযাওঁ কিয় চাৰিওফালে সেউজীয়া। বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলং প্ৰাকৃতিক সৌন্দৰ্যৰে ভৰপূৰ আৰু ইয়াতে পৰ্যটনৰো তেখেতসকলে যথেষ্ট, ইয়াৰ যি স্থানীয় আছে লোকসকল তথা ইয়াৰ জনপ্ৰতিনিধি সকলোৱে এটা তেওঁলোকে প্ৰচেষ্টা চলাইছে পৰ্যটন উন্নত কৰিবলৈ। সেইটো সঁচাকৈ শলাগ ল'বলগীয়া। কিয়নো মোৰ এটা বিশ্বাস, পৰ্যটনৰ লগতে স্থানীয় যি লোক, সেই স্থানীয় লোকসকলেও অৰ্থনৈতিকভাৱে যথেষ্ট সবল হোৱাৰ এটা সুযোগ পায়। গতিকে এই প্ৰাকৃতিক সৌন্দৰ্য উপভোগ কৰিবলৈ মই সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ, আহক কাৰ্বি আংলং। ঠিক আছে, ধন্যবাদ।